Hello everyone. I love Pops English. Welcome 쌤의 팝송 영어 교실에 오신 걸 환영합니다. 포기했던 영어를 팝송으로 재미있게 다시 시작하는 이 시간. I love Pops English. 팝송 영어 교실에 오신 걸 환영합니다. 반갑습니다. 오늘의 팝송 수업도 역시 여러분 교재에 있으신 분은 I love Pops English. 자, 요 교재에 오늘은 5과 40페이지 펴보세요. Patty Page의 Changing Partners라는 노래. 제목은 Changing Partners. 짝 바꾸기 이렇게 해석할 필요가 없어요. 그 앞에 I will never, 결코 짝을 바꾸지 않겠다라는 얘기죠. 1927년 미국 오클라마주에서 태어난 이 패티 페이지는요. 라디오의 그 악단장에 딱 목소리가 딱 꽂혀가지고 그때 이렇게 방송에 진출하게 됐다고 해요. 그 이후로 팝의 여왕까지 돼서 정말 우리에게도 귀에 익숙한 노래가 많죠. 자, 오늘 이 아름다운 노래 Changing Partners 함께 배워볼 거예요. 자, 교재 있으신 분은 교재 한번 펴보세요. 자, 가사를 보면서 모르는 단어 있나 체크해 볼게요. 이런 명언이 있어요. 살면서 춤을 한 번도 배워본 적이 없거나 춤을 춰본 적이 없는 사람은 인생의 진정한 행복을 모른다 라고 그런 말이 있어요. 그냥 음악 틀어놓고 막 춤추는 거 말고요. 그래서 정말 음악에 맞춰서 딱 맞는 파트너랑 이렇게 왈츠나 탱고를 출 때 그 얼마나 행복한지 그 행복감이 대단하대요. 저 오늘은 왈츠 춤에 대해서 배울 거예요. 자, 교재 한번 보시면서 첫 문장 볼게요. We were waltzing together. We were waltzing together. Together. We were. 발음 같이 we were. R 발음 우리말에 없어요. We were waltzing. Waltz. Waltz. 춤을 추다. 진행형 waltzing together. Together. To a dreamy. 자, dream은 꿈인데요. Dreamy. 꿈꾸는. 꿈결 같은. Melody. Melody. 자, 이게 한 문장이에요. 자, 무슨 뜻이냐면 we, 우리는 are는 지금 대 were, 과거 얘기예요. We are waltzing, 춤을 추고 있었어요. Waltz 춤을 together. 우리는 함께 왈츠를 추고 있었죠. To a dreamy melody. 꿈결 같은 멜로디. 너무나 아름다운 멜로디에 맞춰서 춤을 추고 있었어요. 자, 발음 자세히 따라해 볼게요. We were, we were, we were waltzing, waltzing. Together, together, the 발음이에요. We were waltzing together. 우리 함께 춤을 추었어요. 어떤 음악에 맞춰 할 때 to를 써요. To a dreamy melody. Dreamy. 꿈꾸는 듯한 어떤 음악을 들었는데 꿈속에서나 들 것 같은 그 멋진 음악에 맞춰 둘이 춤을 추고 있었어요. 자, 첫 소절 다시 한번. We were waltzing together. We were waltzing together to a dreamy melody. 여러분이 시작. We were waltzing together to a dreamy melody. 자, 느린 노래일수록 발음 정확히 하셔야 돼요. 자, 두 번째 문장. 너무 멋진 곡에 우리 함께 춤을 추고 있었는데요. When they called out. 발음 같이요. When they called out. Called out. 자, 드하고 아웃이 연음이 돼서 called out. Called out. Called out. Change partners. 녹색은 우리말에 없는 R 발음 주의하라고요. Change partners. 그때 when은 언제가 아니라 이렇게 문장 연결하면 그때 they 그들이 누군가가 called out 소리를 쳤어요. 뭐라고 소리쳤냐면 Change partner. 파트너 바꾸세요. 파트너 교체. 라고 소리를 친 거예요. And then, and. 그리고는 you waltzed away from me. 자, away from. 뭐뭐로부터 멀어지다 란 말이에요. 그리고 당신과 내가 춤을 추고 있는데 waltz. Waltz 춤을 추면서 away from me. Away. 나로부터 멀어져 갔어요. 자, 다시 한번 두 번째. When they called out. Change partners.
And you watched the way. 자, 연음돼서 watched away, watched away, watched away. 이게 연결돼요. Watched away from me. 춤을 추며 멀어져 간 거예요. 자, 여기 단어 중에 dreamy, watch 춤을 추다. Dreamy, 꿈결 같은. The called out이란 말이 소리치다, 외치다. 춤을 추러 가면 when they called out, change partner. 그때 누군가가 파트너 바꾸세요 라고 소리쳤고 And you watched away from me. 그대가 내게서 멀어져 갔어요. 멀어져 갔습니다. 자, 그 다음 문장에 이렇게 나와요. Now, 발음 따라할게요. Now, my arms feel so empty. My arms, 알바름, feel so empty as I gaze around the floor. 자, 여기까지. As I gaze around the floor. Gaze around 모르는 단어 밑줄 볼게요. You are sound, F 사운드 주의하고요. Now. 그런데 당신이 저 멀리 가는 거예요. 다른 짝을 만나서 이제 지금 my arms 내 팔이 feel so empty 밑줄 볼게요. Feel so empty. 너무나 empty 할때 P 발음이 안 나요. 텅 빈, 허전한 이란 뜻이에요. 내가 내 팔이 내 품이 너무 허전한 느낌이에요. 내 품에서 멀어졌고 다른 사람이 내게 다가왔음에도 불구하고 my feel so empty 텅빈 느낌이네요. As 뭐뭐 하면서 I gaze around 자 gaze around 밑으로 볼게요. Look around랑 같은 말인데 gaze는 응시하다 지켜보다 이런 뜻이에요. The floor 그래서 무도장 그 바닥을 floor라 그러죠. 제가 그 무도장을 쭉 둘러보는 거예요. 둘러보면서 그 사람에게 눈길이 가겠죠. And I will keep on. 같이 and I will keep on. Keep on 연결. Keep on changing partners. 그래서 난 I will keep on ing는 계속 뭐뭐하다 이런 뜻이에요. 계속 change 할 거예요. 바꿀 거예요. 자, 밑줄 볼게요. Keep on ing가 무슨 뜻이다? 계속 뭐뭐하다라는 말로 여러분 changing partner 여기 이렇게 밑줄 볼게요. Keep on ing. 계속 바꿀 거예요. partner. 파트너를 계속 바꿀 거예요. 언제까지 바꿀 거냐? till. 같이 till. 자, 동그라미 치고 I will hold you once more. I will hold you once more. 자, 다시 한번. Now my arms feel so empty. As I gaze around the floor. round 더도 연결돼서 round the floor. 자, 발음을 잘해야 돼, 노래는요. And I, 자, D 발음 약하게. And I will keep on changing partners. Till, 뭐뭐일 때까지. I hold you, 당신은 hold. 한번 더, 잡을 때까지. 자, once more, 한번 더. 그래서 이 노래는 내가 어떤 사람을 만나서 사귀고 사랑을 했는데 그 사람이 좋은 사람인지 안 좋은 사람인지 내게 딱 맞는 사람인지 모르는 거예요. 그래서 내가 다른 사람을 사귀어보는 거예요. 사귀어봤더니, 아, 허전하고, 그때 그 사람이 자꾸 생각나. 또 다른 사람을, 이 change partner, 우리가 춤을 추면서 파트너를 바꿔보듯이. 그런데 역시 첫 번째 만났던 그 사람이, 아, 나랑 딱 맞는 좋은 사람이야. 자꾸 그립고 느껴지는 거예요. 그래서 내가 계속 바꿔서 그 사람이 다시 내 자리에 올 때까지 계속 바꿀 거예요. 그리고는, 안 바꿀 거예요. 이런 내용이거든요. 자, 내용을 알겠죠? 같이 노래 불러볼게요. 두 번째. Now my arms feel so empty. 시작. Now my arms feel so empty as I gaze around the floor. As I gaze around the floor. 너무나 허전해서 내가 그 무도장을 쭉 둘러봤어요. And I'll keep on changing partners. 그래서 나는 계속 파트너를 바꿀 거예요. Till I hold you once more. 그대가 내 곁에서 한번더 hold 할 때까지 계속 바꿀 거예요. 자, 가사 보면서 한번더 함께 불러볼게요. 자, Now my arms feel so empty. Now my arms feel so empty. 시작. Now my arms feel so empty.
As I gaze around the floor, 시작. As I gaze around the floor, and I'll keep on changing partners, and I'll keep on changing partners till I hold you once more. 시작. Till I hold you once more. 그래서 그 사람이 제게 온 거죠. 자, 그 다음 내용 볼게요. 자, 발음 따라해 볼게요. Though we danced for one moment. 자, for one moment 밑으로 볼게요. Though we danced for one moment. 단어 끝에 T, D로 끝난다는 약하게 발음을 하겠죠? And 하지 마시고 and too soon. We had to part. 역시 뒤 had to 하지 마시고 had to. do와 to가 끝나면 덜 약하게 part. 뒤에 to도 약하게 part. 자, 빨강색은 약하게 발음하라는 얘기예요. 여러분 교재에 보면 이렇게 색으로 다 칠해 있어요. 44쪽 발음 주의하라고요. 이렇게 녹색은 우리말에 없는 발음이고 빨강색은 아주 약하게 발음해라. 자, 이 부분 though. 자, 발음해 볼게. Though. 비록 뭐뭐일지라도 란 접속사예요. 주어 동사 we danced 우리가 춤을 췄는데 for one moment 잠깐 동안이란 이제 잠시 동안 우리가 비록 잠시 동안 춤을 추었지만 and too soon 그리고 너무나 빨리 soon 곧 빨리란 뜻이에요. we had to part 자 had to 밑줄 뭐뭐 해야만 했다란 뜻이죠. had to have to는 해야만 한다. had to. 자, part가 동사로 동사는 헤어지다라는 뜻이에요. 명사는 부분. 이쪽 part, 이쪽 part 나눠보세요. 부분이라는 뜻이지만 동사는 무슨 뜻이다? 헤어지다. 우리가 잠시 춤을 췄고 너무나 빨리 헤어져야만 했어요. 왜? change partner. 짝을 바꾸라니까. 그런데 in that wonderful moment. 자, 여기 밑줄 가볼게요. 그 that wonderful 멋지고 황홀했던 moment 또 나왔죠. 가죠. moment. 그 멋지고 황홀했던 그 순간이란 뜻이죠. 그 순간에 something happened to my heart. 가죠. something 할 때 th 발음 something. 자, 발음 something이 아니라 something. th는 something. 어떤 일이 happened to my heart. 내 가슴에서 일어났어요. 내 가슴이 너무나 뛰고 설레었던 거예요. 이제 이 말을 이렇게 표현한 거예요. 자, 다시 한번. 자, 가사. Something happened. Happened to란 말이 어떤 일이 발생하다라는 뜻인데 happened to. 발생했다. 역시 드 발음 약하게 해서요. Happened to. My heart. 내 마음에 무슨 일이 생겼던 거예요. 다시 한번. Though we danced for one moment. And too soon. We had to part in that wonderful moment. Wonderful, F 발음, moment. Something happened to my heart. 자, 발음, though. 자, though도 그냥 though가 아니라 TH 발음이라 though we danced for one moment. 비록 우리가 잠깐 춤을 추었지만 and too soon, 그리고 곧 We had to part. 헤어져야만 했는데 In that wonderful, 같이 wonderful, full, 멋진, wonderful moment. 그 멋진 순간에 something. 어떤 일이, th 발음은 양치아 사이에 th. Something happened. 일어났던 거예요. To my heart. 내 가슴에서 어떤 일이 일어났던 거예요. 자, 이 부분 노래 같이 해볼까요? Though we danced for one moment, 시작. Though we danced for one moment, and too soon we had to part, 시작. And too soon we had to part in that wonderful moment, 시작. Something happened to my heart. 시작. Something happened to my heart.
그래서 가슴이 설레이고 즉이말은 사랑에 빠졌던 거예요. Something happened to my heart. 그 순간 춤을 추다 사랑에 빠졌죠. 자, 마지막 부분이에요. 발음 같이요. So I will keep change partner. So 같이 so I will keep changing partners till you are in my arms. Till you are in my arms. And then 하지 말고 약하게 and then oh my darling darling이 아니라 r sound darling r darling oh 그대요 I will never 자 never 발음 중이에요 모르면 동그라미 결코 안 바꿀 거예요 change partners 자 여기까지 노래 전문데요 다시 한번 so 그래서 그 순간 내 가슴에 어떤 일이 있었나 사랑에 빠졌던 거예요. 그래갖고 I'll keep ing, keep on 써도 좋고요. on 생략해서 I'll keep changing partner. keep ing는 계속 뭐뭐하다는 뜻이라고 했죠. 저는 계속 바꿀 거예요. 짝을 바꿀 거예요. 파트너 오는 대로. till 뭐라고요? 뭐뭐할 때까지. until과 같은 말 주어동사. 자, 이 문장 밑줄 가볼게요. 교재에 있는 사람. You are in my arms. 당신이 내 품에 올 때까지. 다시 한번 들어와서 내 품에 올 때까지 발음 거죠. You are in my arms. And then 그리고 나서는 내 품에 오면은 and then 하지 말고 and then. Oh 그대여 내 사랑이여. Oh my darling, darling. 발음 거죠. Darling, darling. 결코 안 바꿔요. I will never. 자 never가 들어가면 이제는 결코 안 할 거다. I will never change partners again. Change 다시는 안 바꿀 거예요. 자, 이 부분 발음 따라. So, I will keep changing partners. I will keep changing partners. 계속 바꿀 거다. Till 그대가 내 품에 올 때까지. You are in my arms. You are in my arms. You are in my arms. 그리고 나선 and then. Oh 그대여. Oh my darling. 여기서 이 표현은 사랑을 고백하는 거죠. 오 그대여 사랑합니다. 이젠 안 바꿀래요. Oh my darling, I will never, never, 결코 안 할 거예요. Change partners again. 그냥 파트너 하지 마시고요. Par, R 발음 있어요. Tenors, R 발음. Partners, I will never change partners again. So I'll keep changing partners. Till you are in my arms and then, oh my darling, I will never change partners again. 자, 한 번 더 전체적으로 발음해 볼게요. 뜻을 생각하면서, 자, 발음, 그 다음 감정 넣어서 춤을 추듯이 발음해 볼게요. We were waltzing together to a dreamy melody. When they called out, change partners. And you watched away from me. 따라하고 계시죠? Now, my arms feel so empty. As I gaze around the floor. And I'll keep on changing partners. Till I hold you once more. Though we dance for one moment. Though we danced for one moment, and too soon we had to part. In that wonderful moment, something happened to my heart. So I'll keep changing partners till you are in my arms and then. Oh my darling, I will never Change partners again. 음악 들으면서 같이 불러볼게요. 발음이 중요해서 발음하는 걸 보고 불러볼게요. We were waltzing together. We were waltzing together to a dreamy melody. To a dreamy melody. When they called out, change partners. And to see wiped away from me my arms now my arms feel so empty as I gaze around the floor and I'll keep on changing partners
till I hold you once more. Though we danced for one and too soon, and too soon we had to part in that wonderful moment. Something happened to my heart, so I keep changing partners till I in my arms and then, oh my darling, I will never. 오 그대여, 결코 바꾸지 않겠어요. 자, 이렇게 해서 여러분과 함께 불러봤는데요. 많이 듣고 따라해서 여러분이 꼭 부를 수 있었으면 좋겠어요. 제가 자주 쓰는 말 중에 이런 말이 있어요. 춤추라 아무도 보지 않는 것처럼. 영어로는 따라 할까요? Dance as if nobody's watching you. Dance, 춤추라 as if 마치 뭐뭐인 것처럼 nobody's watching you. 아무도 당신을 보지 않는 것처럼. 여러분이 춤을 출 때 혹은 여러분 인생을 살아갈 때, 옷을 입을 때, 행동을 할 때 늘 타인의 시선을 의식하고 저 타인의 눈에 맞춰서 살아간 사람도 있잖아요. 인생을 살라. 다른 사람이 아무도 보지 않는 거죠. 네 마음대로 자유롭게 살라 라는 메시지가 들어있는데 지금 그 말을 참 좋아해요. Dance as if nobody is watching you. 그래서 거리에서 음악이 나오든가, 특히 외국 여행 가는데 막 멋진 음악이 나온다. 그럼 저는 막 춤춰요. 오늘의 명언 중에는 춤추라 아무도 보지 않는 것처럼 Dance as if nobody's watching you를 기억하면서 오늘 노래 기억해 주세요. 자, 오늘 이렇게 참석해주신 여러분 감사합니다. Thank you so much. Have a nice day. 멋진 하루 되세요. 다음 시간에도 여러분과 함께 팝송 수업에서 만나겠습니다.